Үтөө күннән күндүгөр ачылар бир саха телевидениетигер ашчыттар бирини көрөгөт. Каз бири таһарыбытыгер биһе хаттан интерехине бүлүлөр көдөрөбөт. Оран бүгүн яжып биһене жа бейтин төрөбүт дөйдүтүн астарын да хаха көдөрөм багара. Окурду бүгүн биһе ха манчары оюнчуларын каз төгүлөх кыйлага Елена Гуляева жетер Елена үтөө күннән. Үтөө күннән. Тоттон бүгүн биһе тон жа жетер бут сойбу булок тахтар бе. Тоо кинлерден оларынан кебистилери хунна. Остолдорга мен тохта хоккуддук деген көрөлөр. Анда биһе ха Елена чөдө баһарыга бүгүн Қандай гүлдері көдірі құнда қараған? Мен бүгін артта қалматта қаджамын, әбәғ бөлігіттен. И бияға құты, например, коронны білудәуіт страганина, индигирка, урбанина болар, олар көддері. Жәу өттің үлхемін, өті қайба арке өттің жәндік индигирканы дағаны, страганина дағаны көкілі балығылы жа, олға ұсты білән сейілдер, мәне қаттың жә білігін бұ мәнлік сылас, куяс күндерге жә чақчы кейхадырынлік түмінің ағысиян бағарар. Тейлен тұн, балықта бұтет, кейлі біттен ол түрген болады жоң. Неген өттің бастаған бе кәрсетті яққа оқырды жа, бұ ән манчарын өрген ғыспап оқын ән гейлі спорды бар барды. Тоғы жолан гейлі спорды? Мен гейлі әкәлі өнені физкультурны өріқтақ бен, оның өрін әрім тұқары волейбол, оның қайығар секцияты асыл жүйтім. Жарықтан әретім. Оныттан бітер әрсіл бар тренерім білігін, білігінгі тренерім, меға преподавателдер әті, оны қая бұта. Гейрелехім бағыр бақынды жәнейіп бұта. Күріқтегі болар, чемпионат республики, Покровскайға бағыр бақынды жәнейіп бұта. Давай дейті әмді. Оны талы ағылам бұта, ол үкі түгінші әтті аллаққа. Ол үшінде тренерін көрін гейрені көтек дейді. Оттан, аң бастан, атында екеға спорта кетер бәрінде, волейбол. Қайығар оны. Қайығар, аға. Оны қадыра мәнің әмеске әне қайысқа ғаңлар таргеттен толы батағында? Тоқ. Толы да түйінен көбісті. Олым да түйінен көбісті. Та біле таргерлі, біле спортсмен характерін дағын оның әбуді болу. Аға. Оты бігі, мен әнің бар көрі өтші бүті дағына бар, балығы күхіға орды көттен әр жонжарыға дейбілер әрәр, бүгін бігі қалы еліне бәм көхі дейбілер, балық бұл өттен хоччы-батчы ұлға дейін әті мәнің бар күхіққа. Наға жүрді көріңізді болуқ, бірі біз көтші... Чирден, бияқа қалымаға мұңырден аттылар. Әй, бұл балығы. Балыққа да өйәді әші кеде? Мен күрәддің біттен балыққа да әджауын, күсқа да әджауын, бұлыққа да әджауын, масқан, папамын күтті. Төріп біттерің туға жаны? Папам үшутал, төріп культура. Мамам білен пенсия оларыр. Ошо ағам білінді үшіталдыр. Үшіталдыр. Түй, қаты де. Отын неген әліптің ол кәрәді қаттыңтың, отын оның орты қалымарады қопсынан дағаны бұл ордық балығынан жарғыр алдар бұл әді? Аха. Ехал оқпырым үшкен нәс күдді көте? Табе, каникулға, күйінгі каникул бұта бар-бар әді бүтші күддік. Оға бар батақ болғаны, это интересно было жәу күддік, тоға бар бата жәу күддік. Күз табылын ол да болды. Тәтчен ол оқыр әді қыттан, қас сәскілті аңбастан бір бүкін өдіңді? Мен садиктан жағдер әді папам, бұраңы ұлырттан бар әді дедушка өтігер. Оның құджы өтім, оның жағы жауын жәу көрді. Білейін де қобыр бәйі қылдыңды бар алық қанды? Барық бұн сөп, аға. Еді көрді көтті біле, тәйірге ұлы аттаққа, еңдік әргдеттен, оғыныттан, күйіттен ұлыттан ұрар баққа айлға сұхар дақы. Түмен әнақпа білейін де, өгіліс тағыны жөңгі интерегіне ұрады оғыс болу алмамдік, кере аңар балығы көлдір ұрады. Елен ұлы бәті бұлақта айын көлбіт. Олық мәнік тауық бар, оған ұрамын көрімін дейбінде? Аха, бияға қалыма, оның көрімін. Оның мәніктен үгес бар дейшілерді. Қобыр жа мәнік құты херге әйтілді, бағар бір бәппін бағар мейгін біле, бір бәппін еген, мен құты хөтчі-бәтчі хөтчі-бәтақ болам біле, түргендік кәлім барар, айынан ара хөтчі-бәттім өлімана, Балалардықтан ла сей, хоманы өрөхелінен ұрадылар де. Мен қобыр бекі жәрінде ұлақ бұтын олай үлбіттен бірі хулды батын дейді. Тұмышта бұ күхарын тұхары ирер бұла. Олеген Аллар атты түрген банды ирі алыр. Үйәттің, например, үйәттің сағала атаққаны бітер еққадылы Аллар атттың башы үлла алыр. Олеген тұтан Аллар аттан лаған. Бұ өрөғ Оның күгес бар бұғылақты емін өліңді де? Мен бағар оңнанды біттірі болуыны. Бігі, например, үйәттен шейбіт. Аллар ады самай мен неге, оның бұғағыд.
Ынык, осыннам оғылырға қалар дейбі көддігі алын. Балыққа жүйден тұн құты жөнді жөнігар олық, хамы күтілің, кітәкілің тәрәйім болады. Ой, бұн аллар үтті. Әлім көрігі. Оны бәртан түйгі. Хатылы үтті. Құрыта сүйіп бәтчен әлім болар бола. Оны бардың күнге екітенген көріған. Оттан балық сұттыр үстен көрілдер бұл. Тағы бейік кеті көрәтші бүт. Бейгілер әбді қыз кеді? Үспіт. Ән? Мен артық үспін бар кіргіттар бұт өлігінді аны. Папам меген әджі-хаджы бұт өлі әджі-хаджар бұл. Әйгінді әджі-хаджар әді? Мегінер. Оттан бастан ұлақан әджіме ме хаджар әді. Онында ұлағдан еген үже хаджы Білікі ғыттар әрі болағы бұғытын өттіген бір ағаң сен бұған талан олырық тақтар деді әлі. Онтан қарабыт мегіттен әтті ғыл қыра, өлеген тоқ бұла. Мегі екі құдық бастан екен ұрттақ бітші. Қарабыт қарап олын, дамашын ежеп құдық. Оттан жа ұсқолағы өрін әжіңің, тұқас видеоға жа бағаған алақты. Ән тоқ бағаған алақты кені? Физкультурник, әбетер медик болауын дейред. Тоғанды баға барды? Тағанды. Қолыр аған төрет культура үшталады. Ең білейін пенсиялырдар әдді түгіл жартын әжіпті? Деген сақатылың үшін тұлай берем бейді. Но сюжезін даяркалауды. Дейбі күттік. Атуан оның жаңын тоға мескен ол физкультура үшталан талды? Қарадық біттен айдан, нағат бәдігіжін әйті. Мәлігім папам қарадық біттен жасаттанлы ұжы қайырғы тұрыр бұда бәді ме тұстыңнан жарықтан бұда оны қайырына бейгі көттік. Тұғынлар әддеті, қайырды әддеті бет, боксалы әддеті бет. Бәм жебер ғұрушала қатем жебі көттік. Оның ғым біле ағары энергиялақ болаң ұттан. Тыңын мәхәнің қпар спортқа тағарға дейді қарайды? Алып күттіға. Түрі пүттерің ұлтар бұттары дұл? Қауырын бұл гейрі спортың талабын деп, қарайды осының спорты әкетін талабын? Мамам қарайды дақ бітті ұлтар әрді спорты. Папам наоборы түйері үйерері. Алып күттік. Нәйін бей бардым Тоқ-тоқ бұт, әндегер қаға, оның ұрбанина қалырық бұт. Де, тұбы мәнің қаз бидеттен орды құтты бейеқі күхіңі кәңіне бар болады, тұбы кейін хиттер келі. Мәнің құттын бүгін әйелде бұл тағаджы білін ұлық сұп сылас. Да, сүрек сойыттар. Онтан бейеқ сүрде бұтыр ұлық кейін шақшы біле сүреған сойыттар қ Бейіттің білейін тұта бардың еген кебіс бәппіз, олық еген хейтәқпетін олық тұғыда қалба болады. Мұлың бейкені мәндік ұрамыр өсі қайдыныққа тоңырам бейін әппеді. Тұн, олды болар үшін түріп үттерің әнеген еқа бағар бүкін бартындан берелді. Та папам спорт өттігір зайта бардығыр. Бәді білігін дағына қайғарған ең сүйірер, қайыр. Та әдір, папам бейін бе саған тұлтап релігі әғадді өсі. Оның күнен чан спортқа еңі өргілі бақылар. Оныттан жоқ сколадың бүтәрді? Бүтәрді. Қанды бәрді? Я пока педколледжға кер бітін физкультурна әделенеға. Үс сол өрем бітім. Так, волейбол, қайғар. Бұл күргіттіргі ғарханды өндік физкультурна әделенеға дәңі керер? Оныттан бігін, например, группа бұтығар, отыт әтеуіт, оныттан уан күсеті, бір группа, екі группа, абы. Сүйірбі күс, оның аты барда ол дейік күндік, деді он. Құрындық олық барыты олаттар түгірді жән, құрын барыты бүй көтір әптікі көттір болақ қатты. Оның барыты олаттар әйкәдерге әттер құрын ғарқанды? Құх, потомушты мен қарадық бітті олаттар көтті дұржыйла, оны командиддар әтім жәйік көттік. Бәйек, орта қаламалар олаттан тұтамынладың? Дәребіне ма, атты классиктар бұнәңін. Олеген чөп-чеке? Чөп-чеке әтім еқан, например. Оның басының папығын күтті оның маңына хаджер әтім жәйік көтті. Оның күні барды әліп жәйділер, тоқтар жәйік көтті, бұлқа-ұлқа. Лена, түн, хем бүйті кәрәңір боларын бұйтінен, ең хем бүй жас қасы әріп болықтақ. Қас сас күттен жа аң бастығы бұғар бұтын Онтан әжейім студентіні бар бұты қайықпыны, оныс класқа. Хем берең құйық көрінді. Хем берең жі тұнаста атам жі. Ағам бастан жі тұққа лоқмандық қолым өкіне дүгінді, қандық бүлінді. Суп, как? Обычный суп, әттәқ, бір мүшеллі. Хоро орымдан бәрі әдім, ұрам барамын тұғайым башы
Как ты ял, они варали полотенце. Делал курдю кухня с ним. Ага, то каракараланник варстой астер. Первый, второй астер был бы там. Он набегал школу, вот тогда домовоз, это труд тем бар домоводство. Но последний четверть потогар асастаганете. Тох под учитал бы Марфина кентимна юретерета мучной и минастырга. Марга махталан кинех. Лекин эн хобур ордук аска асасты гохтоганду эбетер олох спорт кунталаган. Тон спорт пундех пинете. Бумен, например, самый коронный блюдо. Сырага хохтар астара динахты. Амарар астара. Атрактатын, кыстын. Барты белем. Белем. Ага, ты белел. Бухары гена табакка. А тон мен уханыр бу хайыбыт. Унна чажа жарилачыбыт. Чахшыт там бу хоту дайдуки хаттон билен турар бу манды гүлюден. Тохтар да түрген болады. Атрактатын да бүтті. 5 минуты. Сильге хайуя беле. Онук мандык арыгынан тиритан курдан астаракын. Ага. Күнү көрүшү билен биги гэсэл кама токтоп болгабыр апо токтан же биги салгы билүүлөр бүтүн астыяк бут. Онтан көрүшү бите биги санат этибит ол курду биги эхиги биги канал бутунан адрес бут күй экраннан эре бу бакка. Төрөпөңүз сыгырынан эмне көрө хотун хөп. Ол курду кеги бу Android Play Market ка, онна Apple ге те iOS теңе киреңет атла качай дигит. НВК сахатин сыгырыны, онна эхиги биги канал бут. Үст каналын көрөхөтүнө окурдук Саха телевидениете Якутия Хүрбөтүөт уанна Маман деген каналдар эгмэнне күнүстери түндөрү токтобула ок көрөхөтүн уанны билген турар бирилер программалары уаннаттан тияк сонундар бар болалар. Билген кылгас реклама токтобул океттен же салгы балыгы тысыгына билбеп настыбетилена. Бийинин бирге болуп. Это когда вы рекламы будет бетур генник аста, он тен эги, сахатили интегр ашиттер бирин салгы көрөт. Бүгүн бихиха илине ылжиттер тен илине бирин салгы бихиги же индигир конгорот. Индигир кеже салаты лох сөбүлөвөт сахатен мехнек бар. Олох аксаннак болукта. Сөбүлөвөттер олох аяк саннак норуттар аксаны беки келлери болу. Эрелтен сөбүлөвөт кеже мехнек бар уо болу. Той тахы хахайрга белдетер каз бидик үлөдикелер ылжит. Каян даганы бу бүлүдөнө боробалар кекөһөлөр. Индигир коңурор бутер бу кратык 99 гана бут. Онна квадратиктарынан багыт. Да. Атын ала петин күндүк брахани көчө мен айттан аны ыйтан да яна тергерле. Туа тоо айта хари кама бирок тын ойттым ди. Ала хама эн брахит тагандырга латы өрүй балык бар бу. Балык бар би. Ото балык кыт олох дөйдүгүттен хата төрөп кеттергиттен келет даач. Ага, ото быйыл атак агая хата. Ото бахардартан сылтан жилдер. Вот. Ну, хем биш ил бидегер бар деп күттүк. Ото төрттөн айылгага төһө частатык же баран келагыны? Билигин манна коракка көспөп бүттү ала почти жабаппын. А так сайын баран келебин дойду бар. Вот, онна жабын. Яхы каларынан каянды так кахаты? Так сахаты бына. Онда кергеним дойду туа хаджаван. Тоты жи кергеним туханан, бэйн жи кергеним туханан билейнен дакка? Мен кергеним нахпын, Алексей джен, онна бир вола олақпын, Николай джен. Дүгін 5 сас 11 я вола ролы. Отолық бұ, отор тата жөрі әбіте бітті. Қайу емен чарғы бар ары хаджаван? Аха, бар ары хаджаван. Кергеним өбілесті? Тан миген кине кэрген тахсан баран спортсмен ки болбут болба тахпын олеген билер болла. Жарыктана жебет жарыгын болла. Отан кине бастан бистер кетер оттан тука билер эте ду, эме кине спорта кететтен ду, бетер... Ох, спорта кете вот так. Билер эте уже, мен уже... Это уже спортсмен. Амыштан бистер кетерим аннах, мен гире спортынан жарыктана бене идея бекер, хаддах кине маннах Блин, учили так реакция лата. Ок, и нет, это не видно. Спортсменка он тебе видим. Ага. Какой вид тебе видим? Да, там понемногу все тебе видим, Джинга. Он там гиревой спорт, ну ладно, тебе видим. Надо было, но и не такой тонкий, как понять, что это. А так, когда бы это скола, джин, волейбола, вот шурбитки, или билярти. Это спорт, как мне сыгана, как я была. Сыгана, билярти.
Карачаны бирим дүтүгүнөн өттөр. Карачамыт кара-каралан саңарар болон эрер. Вот, бардын оттон үтүктөр уже кеген. Вот, онна жүрүүдө көтүүдө октуда элбах. Же. Сама үчүк экен деп күттүк. Хожа огон индикетин эмне хим биттен кая бар төрөпү биле бухатем бар бат. Аха. Онтон кини спорду талабын жатаны, ондон жолан же гире спорду талабын жатаны. Эн тугу себеп деген хобилинже төрөпүттө жүрөндөр бул тактыр нохбур. Ара мен бул гобун она бу толук көрдөхүнө эң лакадакты ки гире спорттан жараттан айтып диебек курду. Аха. Биле нутуй такка биле хурукке деп болдулар же. Аха. Ону кереңертте дагы бу эгеге жалдары битти диебек төрөпүттөр билен оголорун жараттыктар маалыктан тугу себеп деген те. Тон ого багатын толор окканда да. Онда кахан толор окуту ого багатын жеп көрдүк улатан бара алыга. Вот, аны билеген бутун бага. Жа, бу маннаттан биле хам биле эсергелде бийлиге улу толкулаган болду. А так мен ого бун. Тон тух кайплава неңин берихин багарам. Баро балан көрөм баңнас. Онна игровой дарга жеп көрдүк. Ото бу гире спорт десең, ага ырахан көрүнөт экен болду. Ырахан. Ага. Неделяга төхөтө жараттан аны? Неделяга 5-те. Күн ай деп күттүк. Онтон субботага такыртык жараттан эхтесе. Баскы ганяра басынан сынынам. О гынылан кемгер жа, кандай катара кобур. Жебер. Илдан кемин жана кандай кобур. Жебер оголун кытта, келгенин кытта, күлөй дебит, тайыбыт деп күттүк. По магазинам менен. Ари нагыл гынылан. Аа, сутабын жеп күттүк. По-простому. Жа. Ортон эмне кире спордуга деңе диета эмне бар? Олох абаһат менен олам мен мериге кырнады энде. Мен бир тренерден чыктым. Та жер тренер дилу. Мен таа калларынан элбага ахан жибин. Потому что жарыкка нахал бах энергия бар. Дене тоннандан агыллар болла. Среднем 5-6 тонна болар. Нагрузка вот максимум уже ватан такса. Бартын ахабы бутенин барды умая кала жиб. Килокалория. Өлеген основном эт балык натуральный ахататы. Оған бүгі бәліге. Қас састырыттан қоғыр бұл гирес болып деп әдіптілі? Мен оған састырыттан лауын. Тоғыз састырыттан хоровар ағалалылар. Оны мен бастан, конечно, ОФП күдді барар. Үші физическай подготовкалар. Онтан жа 12-лерттен әңін үже. Үшеді сағалылылар. Жа дүния ақты сағалылар. Отшан әдінек гирес болдығар көректе кейген Республикага. Ходжалар, курахтеллер. Вот. Бет түргенлик үтті бұман тіған даған емей алоқ. Біле өретөр күммәт. Кәргенің қайда дүлге етіңді? Қаңалас. Қаңалас. Олоқ қаңалас бұл Абрамов бұл оқта біле. Қоту дүлді балыға алоқ. Маңна севет әті. Тоң балыға даған, енді гирканы даған. Оны өреп бітім. Түрген ауыстық. Олеген. Хочу быть чайнер, да? Ага, чайнер, да. Там были кины в основном индигирка не хавилиш. Честера ганина, потому что уже барды нора хавил. Хаиддак. А там был сире рахалар была, Олеген. Это было, да. Олеген, эрдон ора хавин. Вот. Хоть тахара сиджи. Кыгынын бұл бақыт мәнек бар хайынын да бидемі тәкін дүлі болақ тәқіз. Аха. Уырына хатар. Уыра бұл таха. Обязательно. Онна бұл растительный масло. Де біле лох, әтергелі біле луғым жай етеме лох. Қарақпар лох көрді лох. Түхі луғтан егіне қол бәе? Мен луғтан ғирбін сөбіле бәппі, мен луға оқ жейбін. Олы бәетіне? Бәетіне. Әрі әрі түй құматы құтаған бұл? Берет, онына бос туыс құтабын, онына бітті. Қарақтар лимон әйін құталылыр, мен оны сөбіле бәппін бәе. Туспа ұрай әбі. Балығын амтанулар да ата бақ Түмені мен қазір енді хананы қобыр біле үлестерін, тұрайтыққа біле атылыларға даңаны әті бәлемен егеркен атылыларды. Оны шөпетін білмәндік бәйтені рәжер болады. Оны қана қазір орды қамтанына құрдық болар. Лимонлылар өсі, оны мені мәбіле әппендері күттік. На любителі. Қай бағар өттің айылға бұл берер аға мәнің қпарды бәйтені рәжері Үйттәт нәсі бартын күтін көбісті қанттың жинда қамтының дүйіп бәкке қалады ла. Де, оның болар бұла. Аға, жоғынаттың бұл индигіркізі ғанын өстен үхіз бүлдіған кем еліп тәп күні? Рубанина. Жәрі, ол Рубанина және мен олық. Рубанинаның хенірі білді. Аға, бәр бұл бар, білген көрдіқпен өзгер. Аға, бұл мәндігі ішінден дікті кетті ол
то на вах халбутин манник баллар. Ага. И та это рубанина была? Рубанина динатта на руба. Что ну это рубанина гандан? Сим пим была динатта. Сим была. А то бах халбутин сорвал ухалыллар. Ага. Ты манник. Умогон хайир бун сабилибин динек тирбин чаюкутк. Бем хабар ордук кандык дойду ахагар охтону чехор бу дүнер. Кату дойду кехаборун буханан лок. Балыккын ұлы өрі тұтаған, олы бүгін ұлы балығыр кіті әвесті астыған көрдірем деліп бідің, ұлттан, оны тәңге қобыр жақандық дөйді ағығар мәндің дұрахи яғни? Тан әді, суши еңен әбілі әбіпін әме. Оды әмі ұлы кіті әвесті әтіген қаддар, оны әмі ұры бұры дұқталары кәлін әвесті әтіпті. Борщ я не сервлю, нет, у нас русская кухня ус. Тохта мандык эренчике барас асминовин. Ох, мен крадах пыта аллергетикпын. Олен бардыттан куттанабын жерип куттук. Отого тегге хурал на тараканы кытты буаран хилде. Нет. Сонды яу. Эксперименти хата бакка. Ох. А. Вот маны онны халларын буаран сенби якка кап жерип куттук. Ухалык. Куттук. Аха. Аны тегу дуктан көрөт, дуктарчы бетеге аңардас бир бу олусучуга же Сылах, әттәх, балықтан үз арағыз білудені бүгін бігі шөпәтік білімін әті бітті. Бұ, олық білген көрі әшілігіне көрі докторның олық. Кемірі көрі қақыраны көрі олық, олың түхәрі болу, тоғы тақай олық менеме болуық. Білі қаған амсайы бұны еген. Олық бағана барды көрі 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 әріттін. Бігіттің бір жіпінің кеті кәпсі бұлақ бұтты. Елен ұттан жа, чақшыдан ұттан үті астарға қобыр тіндік те олық әлгерге лақпын ең. Өтші түгірен диеті ең тұтуғағында, қобыр бұ спорт күнен хебәсті алдық. Ұттан, оның астары сиғада алаппын, әлгерге ұлыр астар бұн жәуік көттік, үті мөрі продукты. Ұты қобыр тіңгі ереден ғарахан көрін болады, ғараханы көтігі, өрәнне, манаға, қобыр мәне күнге қастыры ағылықтақын ден ердебіл барды, қобыр бейісті ағылықтақын дейді. Ұрыт, қайыр әтім. Күні ба ағылыққа жын кеғат едім да дүгіне әр әтім жәйіп көттік. Тан аныққа, конечно, дарабиян мөлттүр, оны болы ғаджы бұта, өлігін білеген үш тағығын хен бір. Завтрак, обед, ужин обязательно. Оты ордық қанны кәмге ағы қайығыны хасыр өтелді, ол кеғағар оқтауынды? Порывын, тәңнер білеген. Бардығар нәрді әттіңізді? Та барды әлбәқті, жәйіп көттік. Оны тұн хасыр өтелді, чепчеке оғысты өбетір? Білетір кілі ол хөбілгір борш күндадан оқсан көп еқін әпті? Асы да, основным творог, әбетер каша, овсяны сиви. Оны сымыр бұғарылды өт. А, оны білі белокты ойлады? Онтын обекка суп обязательны. Онтын ұжымы тұтты второе. Онтын в основным меғалы балық болар. Аха, балығы күті әлесті. Оты кәлгенін жүті әстігірі? Онтын әмес оқпын астыр. Ине жер бәді дағаны. Когда тебя нету, я могу жить. А когда ты есть, зачем? Керек әрін бір кухняға жақтан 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 жақтан. Суп әңін бұғарар, второй әңін жақтан күттік. Атам үшін ой көрелікпен бұғарарын. Өтөл тұқ жәтерлерді әр кейі мен неге істі қастырды? Кені корона бүліде та картофельне пюре, картосқаны чөйді бұғарар жақты, жарылыд да бұғарады да анық айыдда жақтан. Ола жиннағы бәйтін қортасқа тұнда? Бәйтін қортасқа тұнда, сағыруыда. Дөттен ұның білден тұрады үлігінден кейі тұтан оңыр бұда, ордық мен негас болар болады. Бұл қалғы көрдіққа кейі көрерді ұлада білелі бұл әңкебе әңкінен бағын бір өттін туғыра ханалақ, білі қадыры наға чүгерді білімені мен негас батық ағық бүттен ханалақ тұрға болады. Балық бұдың өттен жара астын емелен барытынан астағын көрін барамыд, бұл оқы индигер көбір ең оқы. Нәәт шөлдік бұғы әтәлді көрін өтті, бұл тұстан тұмалан бірді бекеніне лұқтаты бұд. Мәнің өттен құрық көрі өтші бір жәмінді лимон да көптен малаталылар, соғын, ұғалылар, құрықтар жә білі экспериментнандар ара барытын құралғы. Та мен бәм көрігіне нұрын ұрауын жәуік көттік. Бәғар қады қатарымын? Аха, рецепіңін көрбәппін. Аттан тұтыс баппын. Көрәбін рецепі, онына насой әтіт латың ұрауын барды. Жә, маңы күнлер әйтпін, маңы көппәтін, ең бардың жоқ оғырдан көбе яң. Аттан бұғатын көйем қаялап болақпы әжейбер әрі ебін. А, қ
Мен ачы өлетін. Мен өмендік сөбе әтті ағы өлі олады біле. Түйін де болуын, күніс де болуын. Әжей, мен бұл астан әрімен туы күтабыны, ені күтабынды, түәрбә күтабыны. Әбетіп, бәң астан бері аңды өзейін. Сахатели винитер ашеттер бизнес көрөгөт беги кепсети битин салгыбыт. Жалку дөттөн бир студия төрлөк. Бүгүн Лена гыбыт балыгыттан үс арас көрүн деп билүүдөн тардан кепсети бит. Анан хат чөндү билем түк абыт улам сем себетин салгы кепсети бит. Лена тон оголор жаратты винитинди. Аа. Те састырын хабар этти бит. Канник кемге сүймөдүгүн, анан сүймөдүргөн туукка болгомтан ураганы. Сайыны бу агырттараллар. Антан балагына эгер уже көрөбөт. Мен в основном барларын ылахатыйбын. Астан УФП көрдік. Онтын қалбыттар қалалылар. Қарақтар бараллар. Кемерелер ғаптыр тұран қалалылар. Кемерелер ғаптыр. Әлі кеменері хөпті бәспәт жәуі көрдік. Олі үн түйін бір бәйіғін қолын дейі бітті бастан түйін бір. Астан барларын ылахатыйбын мен. Онтын қалалылар. Онтын тибәп болы өсі сылы да бұға ұлық пүнсеп оғылары. Лена түнде бұл манжарын үнтуын әттіққа. Үсті күтті бұдан? Үсті күтті бұдан. Үйінерге күйілі аққын? Оқ, басты күтігер мастады хетер күтті бұдан. Иқытығанша тоғысқа бүлуге. Онында мен тоқ байды күтті бұдан. Спонтанна оғыс тебі күттік. Мастады спат әтім. Оны осыл проездіңім оғат. Оны дойды бар үлі хиджабын. Учитель физкультуры, оны ОБЖ. Оны барықпын бағаддам дизайн чекускайға. Оны тренерге зу. Әттін әйтабын. Маста дәйтін тренерлер, кені қомай әрі әтіп олы манчары өнелергер. Мен барабын дөй жүйір. Олысқа қайдақыны бараған жүйір. Апрельге бұ болары тұрыр. Оны қайықпыны әбәқ команда тұрғадда, оны мен келдім 2016 келі. Оны қайы бұн. Ол манчарыға мен деревіне өтті әтті кейі күттар. Төт кейі маста дәйтігар. Екі кейі үтігі, оны бір ол многоборияға. Онтан екі бі Чөшелер мастадығыдар өз месте болу. Темный лошадкалар келевет аны. Осы ана отборышын еңін ден соқ, кей барда келер. Сүйбеттін тақса кейіні көрім бұрым мен башы. Шокылы аспытым жөйіп. Олы барым аны қықтақ пайдық тұттылар. Да, қықтақ пайдық тұттылар еңін жөйіп. Мен бұл аны почти жарыға да оқпын, тоқпын да аны қыраты кәрі жөйіп. Құрытқы бар арай баға тұлыптан. Проездтанар арай тұлыптан жөйіп күндік. Өнірік ардақты ақ күндер әділер. Екі-үз күн тәдіс ұппыт, қалаға әділер. Сіз кәйдді? Кәйдді барды, кәйдді. Елің барды қайынна, қайата жәйіп күрдік. Онында өз месті ұлап. Онында ол ақадысы мастады ғырай пендейін. Осы ана кері чөчеларға манчарға оғады. Жәлілерге равар еді олла. Олығын оның ұйқаттан бұдым жәйіп күрдік. Оның көнәңін білуге кәрем мастадысты. Оның өйе білуге? Өйе білуге бастығым. Ол әнін ашырап жеге, өкі түхінші ойнысыға мен кейрелейбін. Ондан өйе білуге мен кейрелейбін. Оны бастығым. Ол әнін спортивны егіре мен бастығым, өкі түхінші ойнысыға. Кейре көріңер. Маста дүйтір олса, мен орта қалматтан күтті бұд. Ол көнеттен ойнығы сұлттан мен жекускай корат командады күтті. Манчарыға кейсісен бағарар жоңы әргеға ән түгі білеңеді? Жарықтаны қанады. Онына үшуей тренер бұл қанады сұразы. Онына үштен қаян көрін. Әлбәқті көріқтегі қанады онына. Сен бір ол, он түгі әхоқ көйін баста баққында, қая баққында әні жәйік көрдік. Мен бұл тұқ жақпыны ол орын барамын тақсы бұдым. Онына лаппыта хәтті сыйбын жарықтан хаджауын жәйіп күлдік. Оның ол манчары бар жарықтан хаджауын. Күттарық күпін. Жәттон бұхайын өтші манчарын өгі бейді? Оның өтші өдік күттары бұн үкіті выстынным. Полуфинал Россия бар бұды. Бастан бұ апрельге. Оның алты егер керен жын задачыды. Чтоб финал Россия күттарға нөйін бәхес болауын. Басты күстардың болауы. Оғ Санкт-Петербургтан келдім, второй этап Кубка мира. Оны авалақ байдық ұяғымының төрдісместі ола алдым. Еткен тәңдіған қалауыд өзместі. Оны күрі аяғын нақ кейілер жән.
Оно бегеру тусту, и он кундук мастады и кюхис местени вербеттер. Коттоддың, так хоттоддың, джейвку. Яхынгар тучо горын хаарда бирли. Ага, бастан о курахтыгинен ага яхынгын королдер. Сюз деграм улахан боллахан уже улбахан джейвку. Тучо чону? Абалах байдыга. А, ну кей бичет. Олох, этергелы, бейн яхынгын кытты курын хаджихтыгады. Курын хаджихтыгады. Алтониска дала, он на свыше день. Он краяннер бар кирелле девку. Алтониска дала. Алтониста не як сюсте кирелле ахтер кирелле девку. Он то, что хобор манчара бетегер, эти гирени оранега, тюхел бу мане келенгар бар. Тюхел бахкате хенье. О, бахбет. Сим бир я. Вот он нахтега харидже. Билигинде айкалахтега харидже. Урод то хавас это. Чучага, я, он на тюрьме яхнет. Тюрьме яхнет, он сам на мебе. Он нас алтонис, алтонас свыше день. Были не кира яхнет. То он был бы? Россия он был бы то ли. Тюрьме, офсе то он к нам беспитер. Ольгин, он были не джеки варта девику декирер. Он на был пандемийный султан, хеттер джеки варта дженча. Например, были не бы якуской корот команда та сбор будем сагалаты вот. Он, например, уанке. Претендент. Он там все треки воровт. Талалла. Это гиря. Гиря. Кажи, на халухан на качах там был бы. Урут, например, у них ски ворор был лан, были все треки ворор. Я вам только говорю, что касты бюки пять не снях полом бира бывает. Урут были талалла бы тогда чем барта мне тиен кое-то. Чем кое-то бык не кое-то ходил. Оно тут барта там ну талалла когда был хтаради. Олег, когда были Дякую, что не бывает ухен, бо лох ордукчар бен таккан барбута, дякую, что лох кентен лабо лабо. Кимере мистетен квиджуичар, энджи вкунту, конечно, гарахан. Он им бэм ими тренит дыбун, он на икоам кыттыхтах. Эсэ сабык отпетинес. Бэм жарттына бун, эсэ олар бун жартты бун сборной гаваларым. Эсэ мэдэн хаманда гэмэ кирилдэ. Хата ди. Он нук хадаран хандрихне бо. Хоб бэнди курахта хэс жахан. Эсэ бэрнэ хэсэ. Бәңді результатын мәліптен сұпонның көні. Қобыр керені бұл әрен тахары мәндік? Чөшілерге мәндік тахары бұд. Дәжелер бұла екі көріңіне әқтір. Талчок, онын әме рубокте. Ол сумматынан күнлерде. Онтан қобыр керені көтіға тұрар кей, қобыр деп олық стадион нәр тағастын кейі бағы көрін тұрар ұғы, қағы олық, кемірі микрофон Он уже был, как Аллах, когда они хотят каракату угорали. Бляха, то 1 минута верили. Сюда тут тягирены, то хлеба обрагаем делают куда. Бидер улар танили. Потому лишь бы бастыки либо толя тут подах кидем. Тут там даже все провал. Аллах, а что бидеры, мне так, о 1 минута хлеб бидеры кахера. Ага. Я на ну, то хлеба мне кахера они. Кайли, я на орду парагане. Он алтала гиря, например, менче 1 минута полностью тұрауын, 5 минута. Только ханаға мәлбәға хауыз бұрағыр. Оңауынан сағалығын дағаны. Онтан сөйбет өттәққа ханағым қала аларыны. Ярахан болу жа. Оны 1 минута полностью тұрбаппын, 6 минута білеген. Формаға жек иренер әуін жек. Ача білі мәндік, әтергілі бәғар лақ тұлғыру дәректер изо всех сил психологически уже подготовлены было так. А ну вон оттуда бары, а в таких так сам торопит бары. Эй, баран ну какие торопы? Ага, бар бирже яган, она бенг темпан то тут тахан. А ты какие, например, ты видишь турген пара была, кини не как-то бардахан уже эстен кала. А ну вот анну бардахан эми баттатала анже. А чё орто ты импеден, ты хенью хвор бы мандак би тахараханен. Кистем бедитен зависит. Үші күндеңін болу олай, бесі күнде болу олай деп күттік. Үші күй әліге жетей бүйтті. Ал сүйбәт өтті әқантын 16 лаға оғатын, например, 10 минуттілігі 200-тен тақсаны тағарамын деп күттік. Әнд бәйін рекордың қандығы? Россия тұғығар тұғы бұнағыз. Әнтін жарық кәйін сүйістен тағарамын. Болды. Рекордсменка. Он алталаха да сибетит ахадана. А че я ингл лох? А че на атын жартына жашыра бары айгин ханы жалда? Ролик на мне тох ураган ауыз чайын көттік. Куттар бетті. Азгалайды дагын ықтырын көттік чайын көттік. Хадыр долгудуға, он бүкөтөсі долгудуға қолда күтті хаджарға. Арай мен төрем істақпыны уже все дейін көттік. Дека жүй чахчы лох.
Бугурдук, хобр, келенгарда дженар, там бия мене кухня, когда мене жаста болар тон, там бия дене вот лобле гире, когда мене жаста болар, мабле этергерле, чахчеки не хакюс, тене бирер аганан, бия не бигин бу маланко дуре, вон оттон билен дуре. Бияр тон, она дойдун, ага, хим бия хадарек, стене де бирен була. Уже, мин эбэгам балыга, кюлин балыга. На, шо, дебли, мене тон, телевизионен курашер улох. Ты, амса, бики, варни, ир булох тахтар. Ну, когда я меня отчитил, я был хабен. Тох там не ордук, то мы нам купим ее бетка. Белох, бемери его кормит уголер. И теперь с кем-то кутом ходит, он лугин варит на купак, он был балак бедный, он ден. Че он тох чем был? Симбирь строгани на разные были. А, было реально, кине кубик, не надо было бы чем было, где? Готово. Бо мы то малан берели, тен к нам артон было. На что я меня минигас балак? Олох, ты не говоришь, чтобы мы не кемня, что я хотел. Да, сюрх сойдет только самый тохтый кутк. Самый тохтый, а вот он, или на то я хотел рекосменки, я хотел олох касты люксити хотя бы, олох я не говорю, что я не говорю, олох кориях пыт, кориях пыт, джех пыт, он обилен тротан, бо олор да директор будет нам, бо директор да не эгер, я хотел хотя бы, он хас биде. Бо директор тренерга епітнес полади оно. Тоа е тоа што гирен ден кине кендере бу рахани јаен кој тоа го хајам, кога би кине травма на кине полади. Бен беан кота хајен дев, кога тоа хајен дев кога помоска тахсан. А ти соперник со гирен да вар. Да, тулургу на тоа тулур дахан, на тулур дахан. Характерен чуј, оно кашитар. Да, от тебя лох, коту дают до кохунки, как было на него. Он говорит, как сменка, там тут ходил, но он тоже был имен лох, когда тардивит. Он это тоже мюкке, бихи коля отчепи тигар, бағаған аған тебе кевис. Джалу, саргуну, Аллах отугар, бары керені. Он это гэннен туханан дайды бар, привет тирет демеді. Да. Бәхтер бар, джаммар, мамар, папа бар, дедушка бар, бабушка бар, дедушка бар, белер джаммар барларыгар. Миха Гальчергатер Махтал. Да, он говорит, там, какая балка, я хотел, чтобы он увидел, что он дойдет Дунджана, Сахахахерин Джонатан, и Турадарга Бихи Бахараба, он говорит, Лена Бигун, Бихи Нахадара Буманник, Кубку Яс, он Хадара Буманник, Блюди, да, Астанка Бикарейха Махта, то он так нарман, но же, Тирита Хорута, Ола, Блюди, Аргала, Кулихи, Бата Тамбарана, Стыбоха, Дунлох. Блюди, Аргала, Духалдыш. Да, что ты говоришь? Бодректа на хаджар киеха, он это он кролах киеха, когда бирием был он биеха, таранен кадбикер махтанабут, он это не критин стихере. Кинду кураш, что манам биеге, то он мип миньгастик, бо эттах, хылах, тылах, балык потенции сибит. Бюнгы, бери бутин биеге, чем бикту бит. Баргатера хеха, өрю, остогутуар, сандалгатер, то он арас, ингем телях, миньгаст, астар бар болдаргар биеге бағарабыт. Сахателю некоторые бирге болон, а шеттары көтіп бәке көрің. Мен негестек? Аға.